قد أغلم بولانر بيت مثلا
بناگ خانر کیل مننن یکت بار نیامده هوات من قرر وردلر اینن منم گرک پلم دین قرر دل دین قرر ولگم ولمیام چطور نوبت میاد میگالی؟ ایدیان هنگ نیامه مارال. اینه اورش خطر که دنر خاید بگیر. شوند دلم میذخه بار. می نیام چی دلم میذخه ولن؟ یاک. بوات ایرکه شنگیری. یوش میدانی من داشتم ولی میرن توی وقت داده بودی سینمون بون ورم لاله کسی توی وقت یاد نرفتم دوتارم مدتی خود ولای تو. تاتا ارتایا دیپترلر. بینم هکس میورد چکول. ایلم تا وارنگتدم. بولشم ادتا سنگدن قوانیادم. İşle. بهفیت بله، یوم رضا قبولدم. آتا که تو اولا غلاله چه قبولک. دو تاری، یو دیانه میلان آل کدین مرد. اوی کم مات بیت مدن. امان ساوان. اول ماتا، علامت بولو. اول. اغمان ماتا. اول دوش. اول مهم دا. ساری آره ساول. ساول. سلامت بولم. سلام. سلامت بارم بالا. سلام. سلام. По машинам времени мало. Ha ha ha!
әлредіңі? Бұғышлықтан ұрыштан қат еліптір. Қаны қасың ағзында. Қақаңдан еліптір. Әмі дұрсың, барыңызды, сені өзілі әндірлер. Кіммен өзілесін, әмі күші іште? Оқаттан әмі езілгі? Оңайдарым, бар кет! Yalın. Yalın. Neme durdun? Elin oradan geç. Gecen yadayına çık. Şükür, kanıyımın. Öyde erkek kışın yok vakti. Enni gecen arkada ağıt yendin oğlum.
Бердіғағы, дұғдарым чалып көрейінлі. Қақын қана, дұғдарын берге мүді? Берен әлдір. О, хатта, ұршы да яғын білін әкітті, көрдің мүй? Ағам дұғдарын береді. Мен өзім чаламақтым. İnni çaladın öyle ha? Gürlüm onu. Bu tarinim çemgeline verleyen neldir? چونگ دیگه نمیدم تو کیون نیست دادم. اون دنده نیامه؟ بون ارث ایردم و وایت چک بولد دور. باتر زن. یورگورش تو یان لانی آن. یور. ورنه هیلی دل. هانی. کیم نیمگان گوشتی نشده؟ هانی. هانی. مرتا. یک دکتر. یه آقای کافن آمدند. یه آقای کافن. Ece, Duhtar alıp verdiğine. Duhtar? O sen ne emeğine Dürkar? O zaman ben onu boğaz nereden alayım? Öyde asılgı Dürkar'a eline dalan oktun şunu. İnni gerek olaydı mı Duhtar? Sen geç yerin, geç köpürsün. Furgon garaşı. Tur batırcan, tur. Kıyıcıgıyım molli. Ovay diyen. Kıyılır, ben maralın yanı bile ne diyenir. Brigadir uçunluk ufak verdi. Bak, gelen neydi? Yere tak, kolu. Yere tak. Yavaş. Yavaş. Я поговорила еще. Боже наш. Я хвала. Горян, Тирьяна, Петерянгенде. Мейлер, болу ол мей? Бошта, боле. Архаин болым, хен мерас, гүл ялым. Бош вақтыңыз, қиындар. Otuz, otuz ki, otuz tör. Bir yerine kodun. Ödün sana. Yer oluyor sana abi. Otur de. Kırkı kuruluştu ki. Benim ne başka yok. Ödün mül, atan mülayse biliyor musun nedir?
Менен чалып көрже, береди. Дутар чалжаң сырың болса, барасың ыйыгына. Дурсана кетмесене. Сиз бутайды неме ишлеңиз? Бар кет. Менин шулар ял ашыклан бар. Огрым. Нече? Беш. Кар бержек ми? Ылгасана. Айтмат дейм, ашама чендір. Бұны ашмаққа кетірген, әға ол деу әйме. Қорықма деу мен. Болды ме? Болды. Дүйені ешім айдайма. Белгі құлызығы да дағыр яндыр. Разы жұқ күйттам тұрай әлі. Жан, жан, жан. Жаным, жаным. Оқ, оқ, жаным, жаным, жаным. Жаным. Жан, жан, жан. Ең доғманы сенің ешідір бей. Марал, бейірінің өйіне келіп, торымаңды адын алмақ. Кенейді бүгіні сені бізің овамызды бейлі масқарасының болар ері оқтыр. Тоғы біз тапырла. Болсың не әхелі? Не әмолі? Не әмолі, не әмолі. Оны оғылынан сорасын. О мен дұтарым оғырлаптыр. Аны болындады. Ой, тоғы, тоғы. Нұржым әлі қайдыма бірағы жүктейредім. O birinin kuludur ya. Batır, batır, sen iyicin özleye. Batır, batır, sen iyicin özleye. Thank you.
Vay bahtım yattı. Vay. Vay bahtım yattı. Nehmetim. Nehmetim. Nehmetim sen bana aitmasın. Vay. Oğlanma. Uyalım. Koya vur bağlan, koya vur. Dur, koya girer. Ağlama bağlan. Sağlan bağlan. Yeter kalli. Nene getirme, nene Sağlık mı dedim? Sağlık mı? Ben her yumuş bile geldim. Yaram yanında meştim öyle. Halit oğlum ödülüm dur. Dedim. Dutar yatağıma bıçaktı. Ne vakit ne zamana. Gülüm ben mürneme çöğün ölüşüptür. Gayret edin gel ağa. Ayıplaşma. Hem kıyakta yolun ne hep boş koyacak mı seni? Men çay demledi mi? Tanrı yal kızım. Yoksa da sir kimin maşalası var mı? Men nur geldiğim hayatım. Be dutaram şun oğul çiğin yürek mi diye. Ananla siz artım hayat çetin. Al çay iç. Nuri'nin oğlu için gerek değil. Al keyim. Bunu bana atam fakir yatak verdi. Böbürtedin iyi görüyen dağdımı. Bir yaksılığı min. Nenin yerine talarka. Onun ha inşallah urşu turur Nurcan tağaman kaydık ger sonra ölüşü yer. Ödüm gör devini. Kim bu borçuna iyi halama. Sen düşün. Senin bu borçun iyiyle sılacak bat der. Hep de geçti. A sen olsan, şun ödeyenin göğü gördü, otuyordun. Dert tez soru bozup olmaz gelin. Gelin, bize bellisin ayıp, bize atı işaneyi verdi. Ortasını alacak günü mü? Ödüm haber verin. Bu liyada, iyi yarasın. Yatan yeri yahtı olsun. Bir edecek mi ya yok, yüreğe düştüm. Sen nere? Ağzını getirme. Patasını alıyorsunuz mu? Kalkın patasını alıyorsunuz mu? Ne mi? Ne mi sen ağlayan? Ne mi sen ağlayan? Benim ne mi dedi? O ne mi dedi?
Ertir qağınının batasını alyağınız dedi.